Pamirsa, Dinas Perhubungan Dishub Kabupaten Badung sampun nyusun manajemen dan rekayasa lalu lintas, MRLL, ri sajeroning nampenin kemacetan lalu lintas ring wewidangan wisata Canggu, Kuta Utara. Skema inucap pacang kamargiang yening shortcut Simpang Padonan sampun puput. Kadishub Kabupaten Badung, Anak Agung Ngurah Rai Yudha Dharma maosang, kahanan lalu lintas ring wewidangan wisata Canggu sampun kabligbagang ring Forum LLAJ Kabupaten Badung tanggal 13 Maret sane lintang. Silih tunggil selah pamargi antuk nampenin kemacetan ring wewidangan inucap inggih punika MRLL utawi ngwangun shortcut. Paiketan dane sampun nyusun MRLL. Rauh mangkin, PUPR kantun ngamargiang pembebasan lahan antuk ngwangun jalan tembus utawi shortcut ring Simpang Padonan. Skema MRLL pacang kamargiang yening shortcut Simpang Padonan sampun puput. Kaaptiang margi punika digelisang kawangun antuk nampenin kemacetan rauhe mangkin. Dane taler maosang volume lalu lintas ring wewidangan Canggu dahat kosek ring jam sibuk. Napi malih kirangnyane disiplin pengendara sane sering nerobos utawi mamurug lampu merah. Ngenenin skema MLRL sane sampun kasiagayang, kendaraan saking sisi kangin Denpasar wantah kadadosang lurus nuju margi shortcut anyar, raris mamargi nuju margi Pantai Brawa. Kendaraan nenten kadadosang nuju Jalan Padonan. Selanturnyane kendaraan saking sisi kelod Pantai Brawa wantah kadadosang belok nuju jalan shortcut sane anyar. Kendaraan nenten kadadosang lurus ka sisi kaja. Kendaraan sane rauh saking sisi kauh Tanah Lot wantah kadadosang lurus nuju Simpang Padonan. Kendaraan kadadosang mamargi nuju margi Padonan nuju margi Pantai Brawa. Kendaraan sane rauh saking Tanah Lot nenten kadadosang belok nuju margi shortcut anyar. Kendaraan saking sisi kaja Padonan wantah kadadosang lurus nuju Simpang Brawa. Ring Simpang Brawa, kendaraan kadadosang mamargi nuju margi Pantai Brawa, belok nuju jalan shortcut anyar miwah nuju margi Denpasar. Parwata Bali Post nguningayang.